Shalom. Estamos enseñando raíces hebreas. ¿Cuántos dicen amén? Y estamos enseñando raíces hebreas para cada día cambiar nuestra manera de pensar. Números capítulo 10, verso 35. Hoy voy a hablarles de un elemento profético que se usa y se ha usado en las guerras de Israel y que lo podemos meter en la guerra espiritual. Y voy a hablarles hoy en Números, Bamidbat, Números 10:35. Dice la palabra: Moche decía: levántate, Jachén, que sean dispersos tus enemigos, que huyan delante de ti los que te odian. Y cuando ella reposaba, decía: reposa tranquilo, Yahweh, entre las miriadas de los miles de ¿qué? De Israel. ¿Cómo dice en su Biblia? Moche decía: levántate, Jachén, que se dispersen tus enemigos, que huyan de ti los que te odian. Y cuando ella reposaba, decía: reposa tranquilo, Yahweh, entre las miriadas de miles de Israel. Esta es lo que se llama la Torá de Met. Ahora sí, yo quiero que hagamos completamente silencio. Voy a pedir a los líderes que me ayuden en esto. Y vamos a estudiar en esta noche unos 40 minutos y nos vamos para la casa. Amén. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam bahar mikoy yamin benatan lanu et Torah Torah emet behaye olam natan betohenu Baruch atah Adonai noten hatorah. Bendito eres tú, Adonai, Rey del universo, que nos diste la Torá de la verdad, implantaste en nosotros la vida eterna. Bendito eres tú por Yeshua, nuestro Mesías. Amén. Hoy voy a hablarles de lo que es el sonido del shofar. Estamos hablando de un episodio. Salían dos sacerdotes con trompetas, dos levitas salían con trompetas. El arca la llevaban los levitas, los sacerdotes, y los sacerdotes a la vez, cuando llegaban a un lugar que iban a conquistar, lo primero que tenían que hacer era llevar el arca, y cuando colocaban el arca adelante, dos sacerdotes con dos chofares los tocaban, y Moche pronunciaba esas palabras siempre cuando iba a incursionar, cuando iba a ganar una batalla, cuando iba a pelear. Decía: levántate, Jachén, que se dispersen tus enemigos. Y esas palabras precisamente las pronunciaba cuando los levitas sonaban los chofares, lo que se llama, lo que hemos conocido en la mala traducción como trompetas. En la traducción que usted tiene se le llama trompeta, pero esto realmente en la palabra correcta quiere decir shofar. Shofar, diga conmigo, shofar. Este shofar es sacado de cuerno de carnero, es sacado de un sacrificio. Este cuerno no es de pasta. Si es de pasta, el cuerno ya no es kosher, no es apto. Esto no es sintético, esto tiene que ser original, tiene que ser sacado de un animal vivo que es un carnero. Y esto se llama shofar. Y cuando se suena esta trompeta,
tiene un significado profético en el mundo espiritual, tanto para Hasatán como para el Señor. En el mundo espiritual, tanto los demonios, Satanás, Belcebú, Astarot, todo el mundo infernal conoce el significado de esta trompeta. Los ángeles conocen el significado de esta trompeta porque son los atuendos, son las figuras proféticas que Dios ha usado para manifestarse milenariamente en la Biblia. Entonces, como nosotros hemos regresado a las raíces hebreas, nuestra responsabilidad es enseñarle a la iglesia todos estos valores proféticos para recuperarlos, porque estos valores proféticos se han perdido y tienen que volver otra vez a ser recuperados. Yo no sé si me hago entender. Este cuerno, esta trompeta, chofar, que ustedes ven, representa en el mundo espiritual un valor profético. ¿Me hago entender? Esta trompeta o cuerno es sacado de un animal que murió, que fue inmolado. Entonces vamos a hablar de lo que es el sonido del chofar. ¿Por qué estamos usando ese pasaje o ese episodio de la Escritura? Estamos usando este episodio de la Escritura porque Moshe mandaba siempre a los levitas que fueran adelante, tocaran la trompeta, y cuando colocaban el arca, Moshe hablaba, activaba al Elohim de la guerra, a Yahweh Sabaoth, al Yahweh de los ejércitos. ¿Y cuál era la activación que hacía Moshe en el mundo espiritual? Que todos los enemigos fueran, ¿qué? Dispersados. Como esta es una congregación de guerra espiritual, ¿verdad que sí? ¿Verdad que sí? Bueno, como esta congregación es de guerra espiritual, nosotros necesitamos activar el chofar, mover el chofar proféticamente, hablar del simbolismo del chofar. Entonces, dice la palabra que cuando se sonaban las trompetas, dice la palabra que la presencia del Señor era activada y los enemigos del Señor eran dispersados. Entonces diga conmigo, el chofar es un arma de guerra. Ahora vamos a escribir ahí, por favor, la palabra chofar. La palabra chofar es una letra chin, es una letra hebrea, la chin. Y después tenemos la letra pet. La pet. Diga conmigo, pet. Y tenemos otra letra que es la letra res. Diga conmigo, res. Vamos a colocar aquí res. Entonces, aquí, ¿qué es lo que dice? Chofar. Ayúdeme ahí a rellenar estas letras para que la cámara la pueda visualizar mejor. Entonces, diga conmigo la letra chin, la letra pet y la letra res. Ahí dice chofar. Escúcheme bien. Chofar, que quiere decir trompeta. La palabra chofar, que quiere decir trompeta, está en el Nuevo Testamento, en lo que hemos conocido Nuevo Testamento, que es pacto renovado. ¿Dónde las encontramos? Cuando dice el Señor, y sonará la trompeta. Y sonará la trompeta, y los muertos en Cristo, dice la palabra, resucitarán primero. Subraya ahí trompeta. Después en Tesalonicense dice, porque Él mismo con voz de mando
y con trompeta de Dios. Estoy hablando como dice la Biblia Reina Valera, pero en el original o en las copias más originales no dice así. Porque Él mismo descenderá del cielo. ¿A qué se está refiriendo? ¿A la venida de quién? Y Él mismo con voz de mando y con trompeta de Dios descenderá del cielo, y los muertos en Cristo resucitarán que primero. Oiga lo que está diciendo, con voz de mando y con trompeta de Dios. Entonces habla ahí de la trompeta de Dios. Diga conmigo, trompeta de Dios, que es lo que se llama Shofar Ha Elohim. Entonces, en la Biblia habla de una trompeta. Habla de una trompeta, y de eso es que estamos hablando hoy. Pero vamos a darle su verdadero significado. ¿Cuál es el día en la Biblia que está dedicado precisamente a sonar las trompetas? ¿Cuál es el día en la Biblia que está dedicado, que es una fiesta donde se suenan las trompetas? Que es lo que se llama Yom Teruah, fiesta de las trompetas. Eso es lo que se dice pues en el español, pero en el hebreo quiere decir Yom Teruah, o fiesta de los chofares. ¿Me está comprendiendo? Y precisamente en la fiesta de los chofares es cuando comienza el juicio, porque 10 días después de la fiesta de los chofares viene otra fiesta que se llama el Yom Kippur. Entonces, cuando se suena el shofar, 10 días antes que comience el Yom Kippur, cuando anualmente somos juzgados, el Señor con el shofar nos está despertando del sueño. Amén. Vamos a tocarles el shofar porque algunos ya se están durmiendo, ¿no? Vamos a tocar el shofar. Amén. Denle un aplauso al Señor.